Sai rai pe alla rana. Qua la. Tu le ha alla no. Però mi sto non su è sta solo, ma solo. Oh, sto cosa se le ho messo così che. Un sbagli qui sta sta cosa. Oh, sto cosa se le. Ora, eriti qui che se l'hanno. Sì, cosa bella avanti cella c'è. Ya, ya. Poi. Come on, era, era, quella era, era. Mi sa che è una persona. Tuleb treeniga aitama tallasid seal. Kuule, aga see on ju täitsa okei hea lõpp. Ma... Geniaalne on see, sa tuled kohe alla, me lähme ära. Ei, siis sina kaas ametisse, ma saan selle hobusega hakku küll. Kohalikult talumehel, ma ei tea, ärme sega tema loomi, lähme lihtsalt trollid sinna. Mis moment? Loome, et talumees pealt ei näe. Pussa. Ära nüüd mära liiguta. Ei lasta. Noh. Oota. Sa ei saa peale! Lähe, lähe juba! Ära nüüd segama! Ära nüüd sega juba hoidku! Teine üritab tasakaal hoida! Lähe maha ära seal! Sina vaata, et hobusel oleks kahe reegi! Annus! Tuud valik, mida ta vaatakse, et hobusel oleks! Sina vaata, kas hobune on õigit pili, muidu paneme tagurpidi välja siit! Tuud valik, mida ta vaatakse! Sina vaata hobusel silma! Mina arvan! Sina! Sa vaata, kas hobusel ikka jala all on! Muidu ronin teed niisama! Jalut hobuselt! Ei, siit paistab, et on! Sa arvad, hobune on nii kõrge, ta on jalg on! Ma ei tea ju! Ma ei tea, siit ära jala pallu! Siit ülevalt ei paista! No on nägid ju, mis sa ronisid sinna siis üles, noh! Ma olen lühi nägen! Kuulete, kus valik, mis silma nägemisi käin? Ma näin kõõr, mul on jalg rohkem kui tegelikult. Ja siis ma ei ole kindel, mis see on õige. Sorry, noh. No, neli standardset jalga on. Usaldaga kontrolli. Üks, kaks... Jah, seda ei ole. Kolm, neli. Ja siin on, jep, jep, näed, paningi mööda. Kuule, aga äkki me saame ta välja. Kuule, talumees tuleb. Ma olen siin kõige 10 minutit. Müris! Miks ma ei näinud teda? Ma olen just vaatama, mis te ma olen seda. Jah, jah.